Nä. Telefoni vastu võtta. Mis siis lahti on? Mis lahti on? Telefoni. Nä. Mine maast välja. Telefoni vastu võtta. Mis siis lahti on? Mine maast. Nä. Telefoni vastu võtta. Mis lahti on? Doppelpoltergeist on. Telefoni vastu võtta. Mis lahti on? Meiega autos ja ootergeistid. Meiega teie friidade mind huvitab see. Iga, mis pol... Hääletu peab. Kurati. Mis sa seal nii rõõmustavad näed? Asi ongi selles, et ma ei näe. Ma saan aru, sa ei näe. Kättemaksust ei tohiks rõõmu tunda, aga ma ei näe. Kas sa näed sama, mida mina? Marjan, ma ei näe. Ma näen 30 tüdrukud. Kas kaks inimest saavad sama aru, et sa näed? Ei saa. Asi ongi selles, et ma ei näe. Mis sa seal nii rõõmustavad näed? Asi ongi selles, et ma ei näe. Magos, Tobi, mis kurat teie klaati on, miks te telefonil ei vasta? Ai sa jõud, mul on hääletu peal. Ma ei märganud vaadata. Friida tuli küsis igasugused küsimusi poltergeistide kohta. Mis Friida? Mind ei huvita teie Friida ja teie poltergeistid. Teie poltergeistid. Mind huvitab see, miks meie peame istuma all teie poltergeistid. Meiega autos ja ootama kuni poltergeistid, et sulad saavad telefoni vastu võtta. Mis siis lahti on? Doppel poltergeistid on. Väga kahju, et ma sind ei huvita enam, Rein. Oota! Istu autos! Mul on õudu põhjekas! Ulatage veel kord oma käsi. Ma vaatan, kas mul on veel võimalust. Rrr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 r
10 miljonit senti. Liiga vähe. Pidage! Te olete kõige raskemad üürnikud, keda ma eales kohanud olen. Deal! Deal. Tulge homme kontorist läbi ja koos käsirahaga. Hea tööd! Hea tööd! Hea tööd! Seda tegi nüüd James Charles. Pist kukkust alla sellepärast, et äikese tõttu katkes korraks vool. Vool katkes selle tõttu, et James Charles üritas selle välja. Sand jumal, sa usu seda jah, kui sa soovid. Mina üle loomulik asju ei usu, ei hakka ka uskuma.